Nambat 119. A thulu: Pasian thu ngaihsut niangnauna. Tang 1. Amau gamtatna ah pauban om loin Topa ngeina sungah a gamtate thupha ngah ahi hi. Tang 2 pan tang 3. Ama thuhilhnate zui-in a lungsim khempeuh uh tawh amah zongin khialhna zong bawl loin ama lampi a zuite thupha ngah ahi hi. Tang 4. Nangmah thuhilhte limtakin zuih dingin thu nong pia hi. Tang 5. Nangmah ngeina kipte zuihna ah ka gamtatna kip ta hen. Tang 6. Na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Tang 7. Nangmah biakna ngeina kipte ka sin khit ciangin lungsim thutang tawh nangmah kong phat ding hi. Tang 8. Nangmah ngeina kipte ka zui ding hi. Kei hong nusia suak kei in. Tang 9. Tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thu zuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Tang 10. Ka lungsim khempeuh tawh nang ka hong zong hi. Na thupiaknate panin kei hong pialsak kei in. 11. Nangma tungah kong khialh lohna dingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi. 12. Topa aw, thupha ngah ta in, na ngeina kipte kei hong hilh in. 13. Nangma hong piak nangma biakna ngeina kipte khempeuh ka gengen ding hi. 14. Haunate khempeuh sangin nangma thuhilhnate nuam ka sa zaw hi. 15. Nangma thuhilhnate lungngaingai in nangma lampite ka mitsuan ding hi. 16. Nangma ngeina kipte ah nuam ka sa ding a, nangma thu ka mangngilh ngei kei ding hi. 17. Nungta in nangma thu ka zuih theihna dingin na nasempa tungah hong cing in. 18. Nangma thukham sung panin a lamdangnate ka muh theihna dingin keima mitte hong honsak in. 19. Kei pen hih leitungah pemta ka hi hi. Kei kiang panin na thuphate sel kei in. 20. Nangmah biakna ngeina kipte a tawntungin ka lunggulh venvan hi. 21. Nangmah in na thupiaknate panin a pialkhia, a kisamsia, a kiphasakte na thuhilh hi. 22. Na thuhilhnate zui ka hih manin amau hong nuihsanna le hong simmawhnate panin kei hong suaktasak in. 23. Uliante in kei hong langpanin thu a vaihawm uh hangin na nasempa in na ngeina kipte ngaihsunsun ding hi. 24. Na thuhilhnate ka deih hi. Tuate pen keimah thu hong lakte ahi hi. 25. Guallelhin leivui lakah ka lum hi. Na thu omsa bangin kei hong hingsak in. 26. Ka gamtatnate kong gen ciangin nangmah in kei nong dawng hi. Na ngeina kipte kei hong hilh in. 27. Nangmah ngeina kipte kei hong theihtelsak in. Nangmah nasep lamdangte ka ngaihsunsun ding hi. 28. Dahna in kei hong bukcip hi. Nangmah thu omsa bangin kei hong thakhauhsak in. 29. A man lo lampite ka zuih khak lohna dingin kei hong kem in, hong hehpih inla na ngeinate hong hilh in. 30. Thuman lampi ka teel khin a, na biakna ngeina kipte ka deih hi. 31. Topa aw, na thuhilhte ka pawm hi. Kei hong zahhuaisak kei in. 32. Keima theihna nong zaisak ciangin na thupiaknate lawpna tawh ka zui ding hi. 33. Topa aw, na ngeina kipte kei hong hilh in, a mong dongin ka zui ding hi. 34. Nangma thute kemin ka lungsim khempeuh tawh ka zuih theihna dingin thutheihtelna hong pia in. 35. Nangma thupiakna lampi ah kei hong paipih in, bang hang hiam cih leh tua ah nuam ka sa hi. 36. Na thuhilhnate lamah ka lungsim awngsak inla, ngahna ding bekah awngsak kei in. 37. Bangmah in a kimang lonate kei hong kinsak kei inla, nangma thu omsa bangin hong nungtasak in. 38. Na thu hong mangte tungah na thuciamnate na nasempa tungah hong kipsak in. 39. Ka kihtak hong kikohnate kei kiang pan heikhia in, bang hang hiam cih leh na ngeina kipte hoih, na biakna ngeina kipte hoih mahmah hi. 39. Na biakna ngeina kipte hoih mahmah hi. 40. En in, na thuhilhnate ka lunggulh hi. Na thumaanna tawh kei hong hingsak in. 41. Topa aw, na ciamna bangin na itna kim na hotkhiatna kei tungah hong tungsak in. 42. Tua hileh na thu ka muanna hangin kei hong zahkote ka dawnna ding hong om ding hi. 43. Nangmah biakna ngeina kipte lamenin om ka hih manin a man thu hong gen theisak tawntung in. 44, nangma thu tatsat loin ka zui ngitnget ding hi. 45, nangma thuhilhnate lamah, nangma thuhilhnate zuih ding hanciam ka hih manin nuamtakin ka nungta ding hi. 46, kumpite mai-ah nangma thute ka gen ding a, maizumna ka thuak kei ding hi. 47, bang hang hiam cih leh, bang hiam cih leh ka deih nangma thupiakna zuih ding nuam ka sa hi. 48, keima deih ahi na thupiakte ka zahtak a, na ngeina kipte ka lungngaingai ding hi. 49, keimah nong lam-etsakna ahi na nasempa tungah na thuciamna hong phawk in. 50, hih pen ka thuakna ah keima kihehnepna hi a, na thuciamna in kei tungah nuntakna hong pia hi. 51, mi kiphatsakte in kei hong zahko gawp uh a, ahi hangin nangma thupiakna panin kei ka pial kei hi. 52, Topa aw, hun lui lai-a nangmah biakna ngeina kipte ka ngaihsut ciangin ka lung hong nuam hi. 53, nangma thu a nusia migilote hangin ka heh a suak hi. 54, hih leitung ka omna peuh ah nangma ngeina kipte la phuahin ka sa hi. 55, Topa aw, zanin na min ka phawk a, nangma thu ka zui hi. 56, nangma thuhilhnate zui ka hih manin keima tungah hih thupha hong tung hi. 57, Topa pen keima ta na hi hi. Na thute zuih ding ka kiciam hi. 58, ka lungsim khempeuh tawh na maipha kong ngen hi. Na thuciamna omsa bangin kei hong hingsak in. 59, ka gamtatnate ka ngaihsun a, na ngeinate zuih ding ka kiciam hi. 60, kei kinawhin na thupiakte zuih ding ka zekai kei hi. 61, migilote khau in kei hong gelh hangin nangma thu ka mangngilh tuan kei hi. 62, a thuman a ngeina kipte hangin nangmah a phat dingin zankim laitakin ka tho hi. 63, kei pen na thuhilhte a zui nangmah a hong zahtakte tawh a kikhawlpa ka hi hi. 64, Topa aw, hih leitung pen nangma itna kip tawh kidim hi. Na ngeina kipte kei hong hilh in. 65, Topa aw, na thuciamna bangin na itpa tungah hi. 66, na thupiakte ka hih manin na thutheihtelna le theisiamna hong hilh in. 67, gim nong piak ma-in lam ka pial thei zel a, ahi hangin tu-in na thu ka zui hi. 68, nangmah na hoih a, a hoihnate na sem hi. Na ngeina kipte kei hong hilh in. 69, mi kiphatsakte in kei hong zahko gawp uh a, ahi hangin nang, mi kiphatsakte in kei thu zaw vive gengen uh a, ahi hangin keimah in ka lungsim khempeuh tawh na thuhilhte ka zui hi. 70, amaute lungsim in thu thei thei loin khikcip a, ahi hangin keimah in nangma thu sung nuam ka sa hi. 71, nangma ngeina kipte, nangma ngeina kipte ka sin theihna dingin gimna ka thuak pen kei a dingin hoih mahmah hi. 72, nangma kam sung pana thu pen kham le ngun tul tampite sangin kei a dingin hoihzaw hi. 73, nangmah in kei hong piangsakin na hong bawl hi. Na thupiakte ka sin theihna dingin thutheihtelna hong pia in. 74, na thuciamnate muang ka hih manin nang hong zahtakte in kei hong mu-in lungdam ding uh hi. 75, Topa aw, nangmah biakna ngeina kipte man hi ci-in ka thei a, na thumanna hangin kei gimna hong pia hi. 76, na nasempa tungah na thuciamna bangin keimah hong hehnem dingin na itna kip a baihsa in hong omsak in. 77, ka nuntak theihna dingin kei hong kei hong kemin hong hehpih in. Ka nuntak theih hiam cih leh nangmah thu nuam ka sa hi. 78, mi kiphatsakte zahhuaisak in, bang hang hiam cih leh amaute in khemna tawh kei hong lumlet uh hi. 79, na thuhilhte ka lungngaingai ding hi. 79, na teci panate a theihna dingun nang hong zahtakte kei lamah hong kiheisak in. 80, guallelh maizumna ka thuak lohna dingin nangma ngeina kipte a kicingtakin a zui zo mi hong hisak ta in. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen.